Las consolas de videojuegos son esos aparatos electrónicos que nos ayudan cuando estamos aburridos o tenemos un mal día. Las consolas siempre estarán para nosotros. Pero no todo es felicidad, ya que, cuando queremos jugar, nuestras consolas suelen pasar cosas extrañas como errores o sonidos extraños. Hola gente latinoamericana, hoy veremos los 5 sonidos de consolas de videojuegos más perturbadores y terroríficas. Bueno, prepárate que va a comenzar el video. En el puesto número 5 tenemos al sonido de la muerte de la Wii de Nintendo. Lo coloqué en este puesto ya que para mí y de seguro para muchos nos sacó un susto este sonido de la muerte de la Wii, ya que en un momento que nosotros juguemos un juego o tan solo estemos en el menú de la Wii, habrá un momento donde la consola se trabará y provocará un sonido que mientras más va sonando se hace insoportable. Al escucharlo a continuación les pondré el siguiente sonido. Como pueden escuchar, es un sonido que te puede aparecer de repente y sacarte un susto. A mí me ha salido y apagué rápidamente la consola para quitar ese sonido, y este fue el puesto número 5. En el puesto número 4 tenemos el sonido de advertencia de la Sega CD, pero no específicamente este sonido viene de la consola sino del disco, ya que si colocabas un disco de la Sega CD en un reproductor de música o DVD, este empezaba a reproducir una advertencia diciendo que el disco no es para el reproductor y que lo quites o si no se dañará el reproductor. A continuación les pondré cómo suena. Warning, this disc is for use with a Sega CD system only. This disc contains CD-ROM data and is not for audio use. Please press stop on your disc player now. This disc contains CD-ROM data that may damage your audio system. Please stop playing this disc immediately. Lo más terrorífico de todo es el fondo, que suena garabatos o mezcla extraña de sonidos, y esto sacó de onda a muchas personas y a los niños, que eran más curiosos. Pero bueno, puesto número 4. En el puesto número 3 tenemos a los sonidos de la Xbox, y me refiero a la primera que sacó Microsoft. Al iniciar la consola podemos ver el logo de Xbox y también escuchar diferentes sonidos que tenía la consola, que algunas eran muy raras, y las pondré para que las escuchen por ustedes mismos. No se sabe por qué Microsoft le pondría a su consola unos sonidos terroríficos. De seguro muchos de nosotros nos asustamos con algún sonido que tenía la consola. Para mí la que me asustaba era el sonido de la ambientación, que le bajaba el volumen para no escucharlo. ¿Y tú qué opinas de estos sonidos de la Xbox? Puesto número 3. En este puesto puse el sonido del PlayStation 1, y este sonido es provocado por poner un disco pirata o porque la BIOS de la consola se daña, así que esto provoca un error en el sistema. Al insertar el disco este lo leerá y después se provocará un error que se congelará la pantalla para que después de 40 segundos sonara el siguiente sonido.
Este sonido en mi opinión es un sonido como el de la Wii, solo que este empezará flojo para que luego se empiece a subir el volumen y sea más insoportable. Creo que Sony también hizo esto para asustar a las personas que usarán discos piratas. No sé si Sony pensó este sonido para los piratas o lo hizo a propósito para asustar a sus jugadores, y bien, este fue el puesto número 2. En el puesto número 1 era más que obvio que tenía que estar la pantalla de la muerte de la PlayStation 2, esta pantalla se provoca cuando la consola no lee el disco o tiene fallos. Para muchos esta pantalla es de enojo ya que no agarró su juego favorito, pero para otros esta pantalla les dio miedo ya que su ambiente es tenebroso. A continuación escucharán el siguiente sonido. Para mí esta pantalla me daba miedo cuando era pequeño, ahora en la actualidad ya se me hace normal, pero ¿a cuántos niños les habrá dado miedo esta pantalla? Bueno, puesto número 1. Muchas gracias por ver el video y por los 100 suscriptores. Vamos a ver qué es lo que nos espera en el futuro. Si ustedes apoyan el video con gusto, seguiré subiendo contenido, así que activen la campanita para no perderse ningún video. Bueno, yo los dejo, coman sus verduras para estar saludables. Chao.